Lmewḍuɛ wis tnayen, ad nḥawel ad dayes-d-narr x licaɛat anna Lmeɣrib iɛawen Irifiyen yeqqimen uyren, Irifiyen Luṛuppiyin yeqqimen uyren di Arrif, yugi ad asen-yesmeḥ liḥtilal bac ad d-uren. U ad nessiwret cwayt x beɛḍ rraḥalat, iwdan i d-iduren, ɣa nexda cahadat ḥayya, teqriban itnayen n yiwdan, mamec nniɣ di lbidaya n wawar-inu, zeg iwdan i d-iɛeqben danita ɣa Uliman ass n ttrata. Bṭabiɛat lḥal, adwar i d-ggin yina yusa-d beɛd niqacat, iḥtijajat, iṭṭerreq ṣṣaḥafa, iṭṭerreq lidaɛa, yuqeɛ lmunaqaca, yuqeɛ lmusa'ala lwuzara lxarijiya n dduwal luṛuppiya, ɛad i d-yusa liḥtilal ad yaẓem i rebɛaḍ n yiwdan bac ad ɛeqben danita ɣa Uṛuppa. Arami yuqeɛ nniqac d wawar d ṣṣiraɛ, axd wa radd, ɛad i nniɣ i yugged, lianna liḥtilal itegged wa yetsedḥi, ɛad i yewweḍ liḥtilal ad ismeḥ i rebɛaḍ n yiwdan, wa ǧi bu marra, isemḥ-asen ad ɛeqben danita ɣa Uṛuppa. Amezwaru, dinni wi iddeɛɛan belli Lmeɣrib, ssuluṭat n Lmeɣrib, htemmen s yiwdan-a. Iwdan-a yesxariqen, qqar-asen lɛalam ikmer, ddunect amen tekmer في مشارق الأرض ومغاربها, ura d ict n ddula di lɛalam ma tegga ig lmuwaṭinin-nnes min igga liḥtilal aɛalawi ig imuɣrabiyen d irifiyen. Bistitna ij n ddula nneɣni ktar zi semma zeg ufitar, qqan-as Lburundi, ddula lwaḥida, ag Muḥemmed, ddula uɛalawi, i ibellɛen x yiwdan-nsen, ra yinni yeǧǧan ɣa daxer, ra yinni yeǧǧan ɣa barra. Ad nedwer cwayt semma nessiwer bittefṣil, mayemmi Lmeɣrib yemneɛ iwdan-a, yugi anij ad ffɣen. Raɣma annahu mara tadfed zeg Uṛuppa, niɣ zeg Marikan, niɣ zi Asiya, niɣ tawid zi Tziri, ad tadfed ɣer Lmeɣrib, niɣ ɣer Arrif, rubbama logique, ad nini ad tawyed rehrac ad t-id-tessidfed. Lakin, mamec ɣa tcarḥem ad imneɛ iwdan wa d-teffɣen, lianna iwdan-nni mara hercen, qa ad ssufɣen rehrac-nni ssen, wa ǧi bu ad t-ssidfen. Belɛaks, iwdan-nni mara hercen, d lmeṣlaḥa i Lmeɣrib, lianna yessenqes-d xas rehrac. Lakin logique yeqqar, qa iwdan-nni wa ǧi bu ad adfen, ad ssidfen rehrac, innama ad ffɣen. Donc mayemmi yugi anij ad ffɣen? لسبب بسيط، هو bac as-yini Uṛuppa qa d nec i iḥekmen, kadalik lmuckil n tenɛacin. Lianna mara din 50000 matalan n yiwdan s kurci zi imuɣrabiyen d irifiyen, mara teggid-as ɣa 100 uru i ijjen matalan i tɣasṭa, qa tawid 500000 uru, 500 melyun matalan i nnhar. Mayemmi qqaɣ awar-a? Lianna mkur bnadem zeggina tafeḍ s lɛaila, rwacul. Mara ɣa uru, 50000 uru, 50 melyun i nnhar, wac ad icc uru, wac ad icc 10, wa s-tiweḍ. Ad negg a sidi 50, tawid 250000 uru i nnhar. Idan din sababayn, ssabab ixs ad iban belli netta i iḥekmen, u ssabab wis tnayen huwa ssabab n tmenyat. Idan nenna belli wa rmexzen wa yesmiḥ i yiwdan-a ad ffɣen armi tuɣa dinni liḥtijajat d umenɣi d rhem ɛad i d asen-yesmeḥ. Zi Hulanda, zi Biljik, zi Fransa, zeg Uliman. Donc, danita itejja xa nekc ij useqsi. Ad neṭreḥ ij n ttasaul, neccin wa nfehhem walu d ibuhriyen, ad nekc ij useqsi d ameẓyan. Nessen illa liḥtilal aɛalawi, umi ɣa yesmeḥ taḥt ḍḍeɣṭ i rebɛaḍ n Irifiyen ad ɛeqben, igga kidsen ccerṭ min yeɛna, ixeṣṣ-ic ad traḥed zi Arrif, zi Nnaḍur, niɣ zi Driwec, niɣ zi Temsaman, niɣ zi Lḥusima, niɣ zi Biyya, niɣ zi Gemzwan, bac ad tɛeqbed ɣa Urupa, ɣa Hulanda, ɣa Fransa, ɣa Biljik, ɣa Spanya, ɣa Fransa, mani ɣa traḥed. Ixeṣṣ ad tqeɛded ar Ddar Lbiḍa. Yeɛni 800 kilumitr ad teṭṭfed zi Arrif, 800 kilumitr di rkar, ar Ddar Lbiḍa, bac ad tenyed ssenni ad tɛeqbed. U neccin nessen illa zeg iwdan ay d-iɛeqben, din iwdan di ṣṣura, din iwdan msakin ǧaran-ten di tkarutin, din iwdan d iḥenjan d imeẓyanen, din timɣarin, wa maɛa dalik iɛeddeb-iten s ṭṭariqa-ya. Waxxa. Donc, danita min iɛezzu semma min xilal ijj n tɣuri tameẓyant, ijj n tawmat, yenna-c ssabab n lɛadab-a بطبيعة الحال, d arifi, ixeṣṣ a t-iɛeddeb, ixeṣṣ a t-isduqqez, ixeṣṣ a wa s-icbu min yexs, yenna din ijj n nnuqṭa nneɣni iɛezzu a t-id-ithbet rmexzen, nniɣ-as min teɛna, yenna-c iɛezzu ad ithbet i lɛalam belli neccin d imuɣrabiyen u ɣir. Min ixeṣṣ ad yini manaya? Ixeṣṣ ad yini mara ixeṣṣ ad teffɣed cek ssenni, mujbar xak ad tekked x Arrbaṭ niɣ x Ddar Lbiḍa, yeɛni ad tekked x Lmuɣrib. Danita yetɛtaraf بين قوسين belli neccin irifiyen d imuɣrabiyen s uyenni u ɣir ad traḥed ad tenyed ad teḍwed ar Ddar Lbiḍa, zi Ddar Lbiḍa ad tuyad danita ɣa Urupa. U ssu'al min it'akkaden manaya, qa neggad ad awem-t-id-nini bitefṣil, wac d Aliman i d as-innan i Lmuɣrib ruḥ ɣa Ddar Lbiḍa? Lla. Wac d Hulanda i s-innan awi irifiyen ɣa Ddar Lbiḍa bac ad nyen? Lla. Idan wi igiran lqarar-a? Wa lqarar n liḥtilal, ssuluṭat n liḥtilal aɛalawi. Bac ad awem-nethbet manaya belli wa ǧi bu netzayad, niɣ nettṣeffa lḥisabat, niɣ nesxariq, niɣ nerni ci ixariqen, a kenniw nejj ijj n ccahada n ijj n tawmat ssanita zi Köln, ura netta zeggenni d-iɛeqben, ismeḥ xas Sidi Ṛebbi, رغم أنه dinni ɛad lmi'at irifiyen nnuɣen di Nnaḍur d Lḥusima d Arrif, amen yekmer, itɛawad-aneɣ ad awem-d-nɛawed bitefṣil min iɛawed nican, بدون زيادة ولا نقصان, bac ad tfehmem belli manayenni marra lɛadab-nni ccadid, wi t-id-iggin huwa d liḥtilal d ssuluṭat n listiɛmar aɛalawi. Min itɛawad tawmat, tawmat-a zeg iwdan i d-iɛeqben nhar-nni n ttrata, awwel ṭa'ira i d ɣa yeffɣen ad tisi irifiyen innuɣen Uliman, iqqa belli duren-d iwdan i ɣa yeǧǧa da ssukna. Yeɛni ɣas liqama d tzeddiɣt deg Uliman. Waxxa. Raɣan-asen-d, yeɛni, rayenni i ɣa yeǧǧa tewriqt n ṭṭiyara, rayenni wa ɣa yeǧǧi ca, raɣan-asen-d zi ssifara lalmaniya zi Arrbaṭ. Din yenni raɣan-asen-d s tilifun, din yenni uran-asen-d imaylat. Qqan-asen, min d asen-teqqa ssifara i irifiyen innuɣen, ilimaniyen innuɣen di Arrif, nnan-as ad tadfem ɣa ijj n mawqiɛ, ad tsejjlem isem-nwem d min teɛnam yenni iɛezzun ad ɛeqben ɣa Uliman. Udfen marra teqriban iwdan umi d-yusa liṭṭiṣal d email, udfen, sejjlen asmawen-nsen d min ɛnan d manis d ma ixerqen d melmi xerqen إلى آخره. Yeɛni marra wi iɛezzun ad iɛqeb ɣa Urupa ɣa Uliman, ixeṣṣa ad isejjel بأمر من السفارة الألمانية di Arrbaṭ. Nniɣ belli marra iwdan-a sejjlen, ata ar ass-a wa isejjel-it mmi-s ssanita zeg Uliman, nhar n 12 zi 4, 12 abril. Yeɛni ktar zi char, char u 10 ayyam. Wanita tuɣa yaweḥ, maci iruḥ ad issara, lla. Awḥen s ijj n lmeyyet, الله يرحمه, i sin truḥen akides familya-nnes d iḍuran-nnes, awḥen بشكل جماعي, Ad kken ijj 4 iyyam, 5 iyyam, a xas ẓẓaččan, a xas ggen ijj n ṣṣadaqa, ad ɛeqben. Nitni udfen temma s ṭṭyara yumayen, nitni belleɛ kulci. Waxxa. Yina, arin-asen-d tabrat zi ssifara nhar 5 zi 5. 5 zi 5, yeɛni 3 n ssimanat, awar-nni 12 zi 4, 5 zi 5, ɣarin-asen-d, nnan-asen, yeɛni kenniw zeg iwdan lmeḥḍuḍin, yeɛni iwdan i ɣa yeǧǧa ccwati, i d ɣa iduren. U bac semma ad nweḍḍeḥ ict n tneqqiṭ, itɛawad tawmata belli wa ggin bu lɛunṣuriya ura d ca n ḥajet, faqaṭ ɛla ḥsab yinni yudfen ad sejlen, mana yinni yudef s ttertib ssifara, tẓar ttertib min xilal ttesjil. Wis 1, wis 2, wis 3, wis 10, wis 20, yeɛni 200 n imezwura i isejlen d imezwura, d yinni d-iɛeqben. والدليل على هذا أن bnadem a wa d-iɛeqben di lfamilya-nnes i kis yaruḥen ssa iger lmeyyet-nni, Allah yarḥmu, yejji-ten di Arrif, maɣar? Li'anna wa sejlen ca. Yeɛni bac ad tessnem illa tamesract tuɣa-t بشكل ديمقراطي 100%. Waxxa. Maca tegga kidsen ijj n ccerṭ, tenna-s, thar-asen-d imaylat, tenna-s qa cek d cek d cek, qa nwafeq a kenniw ad tɛeqbem, lakin aqa tɛeqbem zi Ddar Lbiḍa. Srat mliḥ, tebɛet bac ad tessnem ad nefḍeḥ lmunafiqin-a, ic iqqar iteffeɣ-d iqqar-ac aqa kaneckeṛ sidna. Baɛḍ semma lmunafiqin, rebɛaḍ isemɣan lɛabid yugin ad ssedḥan, iteffeɣ-d, taruḥ-it-id Uliman, netta itas-d di live lmawqiɛ n ṣṣerf ṣṣiḥi wenni umi qqaren Nador City, iteffeɣ-d iqqar-ac kaneckeṛ sidna. Kayeckeṛ sidu, mixef tcekkar sidec, mixef? Iḥbes-ic, iɛjeb-ac lḥal u mic iḥbes. متلازمة ستوكهولم semma iḍrek-ac d niɣ. Waxxa, neɛqeb ɣer lmewḍuɛ-a bitefṣil. Mayemmi i ɣa traḥem ɣer Ddar Lbiḍa, iqqar-asen-d ssifara lalmaniya i iwdan-a, مع الأسف, ammu semma s lluɣa-ya, نتأسف belli Lmuɣrib wa x yukci bu lmaṭar di Arrif. Yukca-anex ijj lmaṭar mani s nzemmar a kenniw d nar illa Ddar Lbiḍa. Tamesract semma ɣariba. Tamesract xaṭira. Mayemmi wa ǧi bu zi Nnaḍur? Mayemmi wa ǧi bu zi Lḥusima? Mayemmi wa ǧi bu zi Wejda? Qrib Wejda tudes. Mayemmi beḍḍebṭ Ddar Lbiḍa ad tɛeddbem iwdan lmujrimin, di ṣṣura, di karusat, timɣarin, iḥenjan, kulci, maɣar zeɛma, mant lmeɛna? Mayemmi zeɛma lɛiṣaba-ya lɛalawiya tegga am irifiyen, bac temsa? وفي نفس الوقت, mayemmi d-iteffeɣ urifi iqqar-ac kaneckeṛ sidna, netta d-isduqzen? Mayemmi? Waxxa. Iqqa tawmata belli ad raḥen di rkar, rkar-nni di ɣa raḥen, iffeɣ-d zi Wejda yasi-d kid sebɛa n iwdan. Semma bilḥisabat. Ikk-d x Nnaḍur yisi 30. Yeɛdu ɣer Lḥusima d yimezwar n lmejmuɛ, issen-id ssenni 27. Yeɛni mi ixs ad yini manaya, rkar-nni ikmer 90% n iwdan-nnes tarwa n Arrif. U neccin nessen illa irifiyen 90% di Uṛupa d irifiyen. Tamesract waḍḥa. Wa teḥdiji bu tteḥlil ura d lqira'a ura d ca n ḥajet nneɣni. U rkar-nni wenni tneḍḍem-it ṭṭeyyara, nitni sen-iggin, i sen-d-iswejden kulci. Ṭṭeyyara-nni di ɣa raḥen, wa ɛqirex bu x yisem-nnes awadem, mara da tawmat Ɛaziz ay d-yini isem-nnes, walakin wa ǧi bu muhim. D nitni i sen-iswejden rkar-nni di d ɣa yasen. Maca ijj n lmuckil lxaṭar min yeɛna? Ijj n tmesract nneɣni aktar xuṭura zi min dawem d-nniɣ. Rkar-nni yejbar-iten uɣir ad xeṭṭsen, cḥar xeṭṭsen ma wa tessinem ca. Xeṭṭsen 600 derhem, s dderhem, yeɛni 60 euro. Neccin nessen zi Nnaḍur, rkar asebḥan qaɛ wenni iṣebḥen marra, isekk-aḥ 12 euro, 13 euro. Nitni ɣza lazma sduqzen-ten, ɛeddben-ten, ɣ umeggaru teggen daysen ttijara. Ɣ umeggaru d-iffeɣ urifi-nni wenni, ijjen iffeɣ-d semma astaḥyi, iqqar-ac kaneckeṛ ssuluṭat lmeɣribiya. Mixef? U mic iɛeddeb niɣ? Mixef tcekkar ssuluṭat lmeɣribiya? Lmuhim, anaya kan gguɣ-d ɣas s wacwayt. Donc, umi ɣa nyen, xeḍren ɣar Ddar Lbiḍa, ffɣen zi rḥedd ǧiret, yumayen nitni g uwar msakin. Xeḍren rḥedd s ǧiret, umi ɣa ḍan, inna-asen: memnuɛ ad adfen ɣar lmaṭar ar ɣa txeḍṣem. Tuɣa wa xeḍṣen ca. Wa inna-as: ad txeḍṣem rkar, wellah ma tadfen, yuqeɛ din ijj n lhemm nneɣni. Donc xeḍṣen, armi xeḍṣen tmenyat, ikka ad asen-semḥen ad adfen, semma ɣar lmaṭar bac ad ḍwen. Tawriqt n ṭṭiyara tegga 270 euro. D nitni i tt-ixeḍṣen. Neccin wa nesxariq, wa neqqa bu d Aliman i xasen ixeḍṣen. Lla, neqqa tidet. 270 euro, xeḍṣen-t yiwdan-a, lianna iwdan-a tuɣa ɣasen bu lmuckil n tmenyat, xa tmenyat ɣasen. Wa ɣasen lmuckil mayes d ɣa kken, mayes d ɣa ffɣen, qa kulci belleɛ, xasen qa yindi reḥbes. Waxxa. Amxumber nneɣni lxaṭar min yeɛna, ntaf belli iwdan-ayina, nniɣ-awem-d ɣar umezwaru, awḥen ssa i yij familya-nsen yemmut, Allah yarḥmu. Yeɛni awḥen, tessawḥ-iten tta'min, rassurance n lmut. Rassurance n lmut, wa ssinex mant lbank, walakin ɣaliban d lbank cceɛbi, ixeṣṣa d netta i d-ɣa yarren a sen-ixeṭṭeṣ. Wa sen-ixeṭṭeṣ ca. Iḥeccex-asen, min d asen-inna? Inna-asen akka, neccin tuɣa ɣawem tawriqt matalan beɛd tnayen simanat. Awa ni tnayen simanat, wa d kenniw ntxeṭṭit ca, wa xawem nɛezzu ca, nḍan-ten jjin-ten. Inna-ac negga lmuḥawala, nruḥ din ɣar ij n lbanku, ruḥen ḍemnen ɣa, lmuhim wa d-wwin walu, mliḥ umi wa sen-ɛinna ɛmud d imeḍḍaḍan, ssekken-t-id msakin, sqan, ɣar umeggaru qessen tawriqt nneɣni d jdid. Manaya, nessiwer xas, ɛawed nessiwer xas reḥciyet i d awem ggin rbankawat n sidi-twen Muḥemmed Ɛalawi, wa tuqiɛ sen g lkura larḍiya. Awa ra nenna-t-id, ad awem-d-nfekkar rubbama, rubbama, rubbama ij nhar Irifiyen ad faqen. Yemken beɛd 100 sna, a s-inin qa ij ubuhari g 2020 tuɣa min d aɣ-d-iqqa ɣas lḥeqq, rubbama. Ad awem-nɛawed, ad awem-nini, qa 70 sna nix d 50 sna nix d 40 sna kenniw txeṭṭaṣem, ɣar umeggaru semḥen dayum nḍan kenniw da, nḍren-k waǧin ḍeḥcexawem, lla, nru, ntru, walakin testaḥiqqun. Wa testahǧem manayenni, liannahu kayfa yuɛqal bnadem iteffeɣ di tawaḥeḍ, itɛqab-d, iqqar-as kan cekru sidna. Idan testaḥiq. 30 sna nix 40 sna cek txeṭṭaṣeḍ s iɣuru danita deg Urupa, umi ɣa temmeted semma astaɣfirullah, tɛamlen-k-id ca am uqzin, nḍan cek semma deg imeḍran, wa yessin ḥedd win yiran. Wa c-awḥen, wa c-ssidfen, wa c-ssufɣen. Raɣma annahu netta f Dzayer nessiwer-d xas, i yinni wa yesrin min d-nenna a s-d-nɛawed, Dzayer txeṣṣ-as tiwriqin n ṭṭiyara i iwdan itmettan, mkur usbuɛ tawaḥ-iten zi Urupa imun. Manaya nessiwer-d xas g ij n simana iɛdan. Waxxa. Lxulaṣa n manaya, a Irifiyen d Trifiyin, Lmuɣrib iɛtaqel-i kenniw, ibelleɛ xawem dinni. Tɣasṭam din agran wa yessin ḥedd, rubbama qeddin iwdan wa ufin ra min zi ɣa ɣasṭan, sskan-asen familya-nsen ssanita. Ssemṣan dayum di tewriqin, ssemṣan dayum di rkar, isekwa 100 derhem, txeṭṣem 600 derhem. Tektim yumayen n ubrid ɣer Ddar Lbiḍa, teqqimem tmenḍam deg ibriden. Rassurance yesmeḥ daywem, txeṭṣem zi jjib-nwem, raɣma dalik, teffɣen-d Irifiyen, lbeɛḍ, semma rrifiyun lbyulujiyun, i wa yettsedḥin imedrar lɛabid, wa teffɣen-d min d ac-iqqar. Iqqar-ac kan cekru sidna. Akenniw nejsem ag ij n lmeqṭeɛ, uca d nas a xas nɛelleq. Srat mliḥ. Mamec nniɣ, marra lɛadab ccadid i xawem yekkin, ɣar umeggaru ad teffɣem ad tcekkam sidi-tgum i d awem-iggin manayenni. Qqimet akid-neɣ. Sḥesset mliḥ. بسم الله. الله الرحمن الرحيم. من لم يشكر الناس لا يشكره الله. أولا وقبل كل شيء، tcekkareɣ aṭṭas جلالة الملك، الحكومة، السلطة المحلية، السلطة الخارجية، i daɣ-iggen imkaniya, mamec tura nhar-a, إن شاء الله 136 واحد، 136 iwdan i ǧan, i tuɣa ɛaliqin danita di Nnaḍur, ad uyan ɣar Uliman, ɣar lexdayem-nsen, ɣar lɛailat-nsen, ɣar leḥbab-nsen. إن شاء الله, inni i ɣa yuyan, ad ten-yessiweḍ Ṛebbi ɛla xir. Inni i ǧan mazal qqayen danita di Nnaḍur, إن شاء الله, ttes, ra inni ǧan danita, ra nini ttes, إن شاء الله, lweqt, ad ɛaqben, إن شاء الله, ɣar Uliman. Nec tcekkareɣ iwdan i kkin ɣ ṣṣbeḥ n nhar-a, inni isafaren i kkin ɣ ṣṣbeḥ n nhar-a, tcekkareɣ-ten aṭṭas. Inni ǧan danita, da nihni tcekkareɣ-ten aṭṭas x ṣṣber-nsen, u tmenniɣ, إن شاء الله, marra ad ɛaqben salimin ɣar leḥbab-nsen, ɣar lexdayem-nsen, u ɣar lɛailat-nsen. نشكر جميع Muhim, tesram a Irifiyen, tesram a Irifiyen, wanita wa ssinex semma ma d bnadem, wa ssinex mani t ɣa nṣennef, ṣṣaraḥa, u ḥreɣ. Ɛezzux ad fehmex, wa fhimex walu. كيف يعقل bnadem tsemḥed dayes, tenɣiḍ, tenḍaḍ, ddwa walu, tinɛacin walu, imehrac, wa fin, muhim, kullu cay. Din iwdan jjin da tarwa-nsent, din timɣarin ttunt da tarwa-nsent, din iḥenjan ruḥen jjin da lwalidin-nsen, ij lmuckil, ij lmuṣiba keḥla. Iteffeɣ-d wa umedrur-a wa, min iqqar? أولا كنشكر سيدنا. Ma yuket ij ḥmar lli, ma tegged provocation i bnadem, ma d abuhari teǧǧid ixeṣṣ ij sbiṭar ibuhariyen, wa cek d bnadem, ma wa teǧǧid bu d bnadem. Min teɛnid cek أصلا, min teɛnid, ma iz tekkid, wi c-d-ixargen? U rexxu wi d-issidfen rkar, tsekkit-id Uliman, ixeṭṭes-it bnadem zi jjib-nnes, 3 chur netta itmenḍa di barra, cek ay amedrur teqqared-as كنشكرو سيدنا, mixef? Mixef tcekkared sidec? Semma teqqared-as bravo لأن iɛeddeb Irifiyen, yak? Teqqared-as buzz i yemma-c لأن isduqqez meskin i ṣṣura, d ṣṣura inḍar-iten dinni. S winni s teqqared buzz a lɛabid ay semɣan, yak? Muhim, wanita itqeddam, qqaren-as Ddunti, maca n ḥajet am ukka, tuɣa uriɣ isem-nnes ṣṣaraḥa wa t-ufiɣ ca, mara da ḥedd issen isem-nnes ad t-id-yegg danita. Wanita itqeddam ixef-nnes, semma d aliman, مستثمر di Arrif di Nnaḍur, itɛawan lqunṣuliya Uliman, ssifara Uliman. I umi txeddmed di ssifara Uliman? Iwa ini-as i Angela Merkel danke schön. Ini-as i Angela Merkel ɛafak aqa tfekked iwdan. Wa ǧǧi wi Muḥemmed Ɛalawi yejjin din iwdan uyren. Muckila, ṣṣaraḥa. Ij umxumber, aseggas-a tewwi-d x ɛaca lmalik i tewwi. Ij uma tuɣa tawi-d x inna ci zrar kur ij mi ɣ-d-itawi. 2020 tewwi-d x Muḥemmed Ɛalawi d ɛaca lmalik. Amɛac iteṭṭes di barra, ɛaca lmalik. Ij akk di reḥbes ḥekmen xas ظلما وعدوانا, ɛaca lmalik. Ij wa yufi min ɣa yecc, ɛaca lmalik. Ij bellɛen xas di Arrif ḥkan-t dinni, ɛaca lmalik. Ij ɛeddben-t bac ad iɛqeb ɣar tmurt-nnes ssekkan-t ɣar Ddar Lbiḍa, ɛaca lmalik. ما لكم وما لعاش الملك, mixef da tɛeyyacem lmalik ay imedrar, mixef? Mixef? Qbel ma nkemmel awar, ij lmeɛluma d jdid, isekka-t-id tawmat Ɛaziz, yallah ɛad. Ij n tawmat nneɣni wis tnayen ad iraɣ i Ɛaziz bac as-d-iɛawed cwayt n tmesrayin. Twarix awar-a muhim aṭas ad t-id-nini min yeɛna. Iwdan-ayin ay d-iduren tuɣa déjà uran-asen tibratin d imaylat i ssifara di Arbat. Iqqar-as tawmat-a wa, U mi xasen-d-arin ssifara, teqqar-asen i Irifiyen yennuɣen, teqqar-asen ssmaḥ, qa amxumber aqa-t g ssuluṭat lmuɣribiya, wa ǧi bu necci. U iqqan-asen-d belli qa lmuckil huwa kenniw teɛtabarem d imuɣrabiyen xmi tirim di Lmuɣrib, lianna ɣarwem tnayen ljinsiyat. Amxumber-a n tnayen ljinsiyat, qa negguɛed a xas nessiwer, lianna labud a t-neṭreḥ, a t-id-nar ɣer lwajiha, lianna maɛlik Irifiyen wa ɣarsen tnayen ljinsiyat, iri wa izemma xasen ibuṣa Muḥemmed Aɛalawi. Lianna di lweqt-nni, mara ɣark ljinsiya tahulandect waha, tettwaḥsab d ahulandi 100%. Walakin mara ɣark tnayen pasapurtiyat, 50% d amuɣrabi, 50% d ahulandi. U xmi tirid di Lmuɣrib, ḥacakum, dakkar d 100% d amuɣrabi. U danita تأكدت السفارة الألمانية، تأكدت السفارة، lwazir lxarijiya lhulandiya yenna-t, ssifara lhulandiya zi Arbaṭ tenna-asen i Irifiyen yeqqimen dinni, marra akkden belli amxumber ameqqran i ɣarsen ɣer Irifiyen nhar-a, i zi zzaysen itira Muḥemmed Aɛalawi, i zi iḥegga, i zi xasen itḥecc, i zi xasen itbuṣa, huwa tugim a tessarsem afraḍ-nni, wenni umi qqaren ttesriḥ n Muḥemmed Aɛalawi liḥtilal. Tugim a t-tessarsem. Iɛjeb-awem sidi-twem, ɣarwem lwaṭan. Ɣarwem sidi-twem Muḥemmed Aɛalawi. Ɣarwem lwaṭan, ɣarwem Murrakuc, ɣarwem lkuskus. Iteɛjib-awem ad teččem lkuskus di Murrakuc d Fas. Iteɛjib-awem ṭṭajin di Fas. Ɣarwem lɛuqad nefsiya, ɣarwem ḍḍuɛf, wa ɣarwem bu ccexsiya. Xmi tarewwaḥem ɣer diha, dinni tɛewwaḍem ḍḍuɛf-nwem. Ad tisid kij 5000, 6000, ad k-taqem ijj tacemrect, ad tḥecced x yaytma-c. Lianna da waxxa ɣark ɣa yiri 500000 dular, nix uyru, nix melyun, aqa tesnuffaḍ. Lianna cinin من أين لك هذا؟ Donc cekk, taca d ssa txeddmed taḥcict da, teznuzid tacemrač da, ad tessakwaḍ-as i sidec Muḥemmed Aɛalawi, lianna dinni tferḍed lwujud-nnec. U sidec Muḥemmed Aɛalawi iqqar-ac awi-d tmenyat, lianna niḍam fasid, mujrim, la cerɛi, la qanuni, awi-yay-d tinɛacin, lmuxeddirat, tcemrač, d mafya, dduxxan, awi-yi-tent-id, mreḥba bik. U manaya qa negguɛed a xas nessiwer g ijj lmuḍuɛ nneɣni. Donc, axir semma awar ameggaru i arezzux ad inix, bac ad nkemmer lmuḍuɛ, aytma d yessma, huwa d ijj useqsi. Marra mi d-ɛawdex ammu azyen n tsaɛet nec tbuybuḥex, ntɛawad-d min yewqɛen, min d awem-ggin, tɛeddan xawem, ḍermen kenniw, ukan cwa yeggin walu, nec aqa-yi g uliman rayeḥ tranquille. Aqa-yi ṭṭsex dax weɛrur, ggex rryaḍa ɣer uɛecci, ticcen mi zi tɛicex lxedmet walu, qa kulci ibedd, aqa-yi mliḥ, iri tufi dayra nec aqa-yi wa yi-tuqiɛ. Walakin, qa tɣimam daynex. Tezzi-d ci zmanex. Mayemmi kenniw d aytmaten-nnex. Iqqar-ac tmaziɣt, umac ad teffẓeḍ wa tzemmar ad tesseɣriyed. Waxxa d amarẓag i teǧǧid, tɣebbid rmerḥ n Muḥemmed Aɛalawi, tqerbed irem-nnec, teggid irem n Muḥemmed Aɛalawi n liḥtilal, maca tɣimid d uma. Maɣa, minzi wa qebbrex ca a xak iqeṣṣa uɛalawi. Wa qebbrex ca a xak iḥecc uɣarbi. Wa qebbrex ca a c-iḥeggar udiwani. Wa qebbrex ca a xak ibuṣa lqunṣuliya. Wa nqebber ca, tezzi-d ci zmanex. Ma neccin, wa izemma xaf iḥecc uɛalawi. Wa izemma xaf iḥecc ssafir nix d lqunṣul nix d tamzida. Wa izemma. Lakin, nettru xawem kenniw. Umi ẓrix bnadem ɣas 80 sna di karu, sekken-t-id ar Ddar Lbiḍa, yeqqes-ayi rḥar. Izzi-d zay bnadem-nni, izzi-d zay nican, wa ǧi bu d nnifaq. Xmi ssnex iwdan rawḥen, d uḥat 5 iyyam tejja tarwa-nnes da, bellɛen xas dinni, tɣima day temɣart-nni, qqareɣ-as meskina, tejja tarwa-nnes da, tsa-nnes, aqa tmenḍar di Arrif. Tezzi-d zay. Xmi tesrix belli bnadem ssanita ɣas baba-s d yemma-s iqḍa-yasen ddwa, ruḥen ad sekken ddwa-nni, nnan-as qa ddwa wa ytiḥ ɣa Arrif, iteqqes-ayi rḥar, izzi-d ci zay. Waxxa netta iteffeɣ-d iqqar عاش الملك, maɛlic, ijj nhar ad ifhem. Ij nhar ad yaweḍ ad issen illa ɛaca lmalik-nni, d wenni xas d-issidfen ddečč, d wenni t-yarrin d amedrur, igga xas da Muḥemmed Ɛalawi, Hulanda teddafaɛ xas, netta iqqar-as wellah ma yeqqim da. Bixtiṣar, tezzid ci zman xwa. Tɣimam dayen xwa. U neccin nekca lweɛd u lqasam bi rruḥ-nneɣ d tudart-nneɣ, a neqqim neddafaɛ waxxa din rebɛaḍ لا يستحقون, waxxa din rebɛaḍ lqaṭiɛ لا يستحقون a xasen ndafeɛ, يستحقون min xasen itekken, min xasen isekka Uɛalawi, رغم ذلك tɣiman day-neɣ, tɣiman d aytmaten-nneɣ, mamec nniɣ umac ad tṣeffẓeḍ, wa zemma ad tesɣeryed. Lakin في نفس الوقت, netmenna zi raǧǧa n wur-nneɣ, netmenna semma zeg ifassen ɣa Sidi Ṛebbi ɣa tfaqem. Wa tirim bu d iɣyar itḥecc xawem Uɛalawi. Wa tirim bu d rehjij d lqaṭiɛ issegwar i kenniw rqunsu, iteqsax rḥar. Qa cek wa teǧǧid bu d lqaṭiɛ. Qa cek wa teǧǧid bu d rebhayem. Qa cek wa teǧǧid bu d lqaṭiɛ n iɣyar, qa cek d bnadem d arifi. Rejdud-nnec ɣedren Fransa d Uspanyu d Uɛalawi xasen imɛawanen. Wa d asen-uḍin. Cek nhar-a tferḥeḍ, iteɛjib-ac, semma inna-c wenni ddakkar d tanewwart, mara inna-c-d rqunsu السلام عليكم. Ma mara igga-c tilifun, الله أعلم, as-tessizwaɛ tamɣart-nnec ɣa tewwart. مع الأسف, ta d tidet, lḥaqiqa. Nessen iwdan da di Düsseldorf, ɣasen tiḥuna, itas-d rqunsu, بالله ma yetxeṭṭaṣ. Danita tiḥuna iserman, itas-d rqunsu, aserm asebḥan isekka-yas-t i rqunsu. Wa manaya d lḥaqiqa, la vérité, Wahrheit. Tidet, tidet, tidet. Wa ǧǧi bu nesxariq, tidet. D irifiyen di Urupa, Aliman, Düsseldorf namudajan, iferreḥ wa tkessi ddenya mara inna-s-d rqunsu السلام عليكم a rḥaj. Itettu ixef-nnes, itettu ssawar, iteffeɣ-d bra ssawar zi taddart. Maɣa? Tebda a rḥaj, qa teffɣeḍ bra ssawar, la qa ira ɣay-d rqunsu. Ifaḥ. Itɛawad-ayi ij n tawmat dax baba-s. Tuɣa d ameẓyan xu bnadem ma yemɣa. Inna-yi umi tuɣa ɣay 6 snin, 7 snin. Inna-yi ɛemmas wa kid issiwer baba, ar mara yemmut-as la carte niɣ ca n ḥajet, inedh-it kid-s. Iqqar-as ad teg takmijat, ad teg cravate. Ma yemma baba? Qa naḥ ɣer rqunsu. Aɣzay lmaraḍ, aɣzay irifiyen, aɣzay lmaraḍ. Aɣzay lɛuqad i ɣawem, aɣzay ma kenniw yuɣ iteggim ammu. Wa rqunsu-nni d acemkaɛ, d aǧunki wa. Wa d mmi-s n zzenqet d llaqit wa. Qa لا قيمة لا مستوى, qa yuzdi-nni s lmeḥsubiya. Baba-s tuɣa d lxain, inɣa irifiyen d cceɛb lmuɣribi, ijazat Uɛalawi, učča-s lqunsu. Mi ɣ-da tettecci da ay arifi, mi ɣ-da tettecci? Wi c-d-yarin rexba ay arifi ma itemmas? Ag cravate, g takmijat tacemlalt, inedh mmi-s ɣa 7 snin, ad iqqim nhar ikmer itraja ad ihwa rqunsu as-yini السلام عليكم. أقسم بالله العظيم ma sxariq. Manaya d ij n tidet. Waxxa bac wa ntkeṭṭar g wawar, saɛet teɛdu lmawḍuɛ, tɣiman ɛad lmawaḍiɛ. Donc, aseqsi huwa, marra min nenna yammud min d-ɛawed, ɣ umeggaru, ad teffeɣ-d bnadem, iqqar-ac كنشكرو سيدنا, danita ṭraḥeɣ aseqsi qqaɣ-as إلى متى؟ Ar melmi ɣa neqqim d iɣyar, tḥeccen xanex iɛalawiyen d imuɣrabiyen? Aseqsi itkemmar lmawḍuɛ, ad ntaqel ɣer lmawḍuɛ nneɣni.